Hih teng thum zong tonkhop loh phamawh. Hih teng thum i tonkhop nadinga bang kisam hiam cih leh, a langkhat lamah knowledge pia, tua hih tenga talk i neih zong pen knowledge kipia, civic knowledge kipia ci mai ni. Theih dinga upmawh thu kigen hi lo ci mai ni maw. Hin a tawm pen in Oxford University te i publication khat en leng civic education ah hih a tawm pen hih nam thum nam ding ci dan. Stanford University te ah en leng hih a tawm pen nam thum nam ding ci dan. Hin tu mahmah in Google khauh ding in Pakistan te i civic education laibu ci leng hong thuatkhia ding ci dan. Hin upmawh thu gen hi lo, tua nangawn zong pen hih knowledge piak khat ci mai ni maw. In hih i sep zong pen khat. In a thupi penpen a bang om hiam cih leh hih a dena i gen civic space tampi tang khan nadinga civic knowledge tampipi kipiakna kipan khat kisam. Tua cianga mi tampipi in a masa pen in a tena ka gen pen civic education ci mai ni maw. Tua a sen nihna kong gen nop pen bang hiam cih leh civic participation cihna tangpi tangtate kihelna. Na theih bek tawh piang nawn lo, na kihel loh phamawh ci dan. Hin tua pen tua COVID-19 vai a hih a mai a ding khiate ci mai ni maw, siavuan siamate a kipan hih virus ngah ding thei napipi a mipi tang dinga a na kihelte ci mai ni maw, CSO te. Tuate bek tham lo a mipi khem, tuate bek in a sem thei peuhmah lo ci mai ni maw. In hihte pen hihte bek i sep theih hi lo ci mai ni. Ei a tamzaw in a kingaihsun thei pen, hihte a man lua kisa kha thei. In hihte man mahmah le lo hi ven, a sep ding mah uh hi peuh kici kha thei. Hihte nek le dawn ding kisam, amau i khasum ding kisam maw. Ahih cianga amau zong a buai uh tampi tak om ding, tua kawmkal pipi a mipite hamphat nadinga a sep uh pen vanglian mahmah ci mai ni, thupi mahmah. In amau bek kihel thei hi lo in a mipi teng khempeuh in a civic participation i cih pen tangpi tangta i kihel theihna nam tampi tak om ci mai ni. A tawm pen in a election cianga vote na piak zong pen civic participation. Democracy a thupi penpen pen kuan hong uk cih pen mipite in tel. Tua mipite in a tel theihna khuan i ngah nadinga kum tampi tak tawlai khawng kisem ci mai ni maw. Tua kawmkal ah lungkim taka i deih khat me i piak zong pen civic participation. In dan a i cih dan a, ei khiang a bel galkap hun pana kikhel i cianga, civic participation cih leng, CSO khawng gen leng, nopna dana cih dan, i sihawm cih dan maw. In a hihte pen nak thupi lua, hihte a om kei leh hih sihna le nuntakna kikal a hihte nasep pen thupi mahmah ci mai ni maw. In a hiang hih bek tham lo a tampi tak kisam. In a gentehna in a i lampi pen bang hanga hih zahta dong a i neu a kipan kum 30 i phak dong pen lam kibawlbawl tu dong hoih thei lo hiam cih khawng e. Tua a vei tingteng pawlkhat interest group ci mai ni maw. Tuate in a hong kipawlkhawm ding uh in a i vek khempeuh ai kei zong in a tua a veite ci dan. Tua khit cianga i meivai a vei phadeuhte ken a dang awlmawh peuhmah keng, meivai bek hi in a i mei bang zah, bang hanga hih ciang dong zeka hiam. Tua pen en cik ding, bang kha kumpi in a bang ci gen in a, tua khit cianga lotdaw kikoi ci dot in a, kuan tua ci dawn in a, tua ci napi in a bang hanga hih ci hiam ci a, mipite in a, mipi sung pana mipite tang dinga a na genkhia ding cih khawng. Tampi tak om thei ci mai ni maw. Tampi tak civic participation i piak nading mun tampi tak kisam. Tua dinga i kihel theih nadinga civic space pen thupi mahmah. In tua pen a kibawl tawm zong hi maw. En i space tangpi tangtate i tualtat theih nading mun en i bawl tawm loh phamawh. In tua i bawl tawm cianga hong deih lo om ding. Den a i cih dan a, hih kumpite khawng va en cik leng, bang ci a, a na deih lo khawng om ding. Ci dan. In. A hum sut nuamte pawl. Ci dan. I aw suak kei, mipite aw kiza kei semsem le a deih tampi tak na om ding. A dai khipkhep ding. I aw hong hu, i kam hum nuam mi tampi tak om ding. Tua hi leh i civic space i cih tangpi tangtate kihelna neu semsem. Neu semsem, kineu semsem le tangpi tangtate na a deih uh, a lunggulh uh, ci mai ni, a kisak uh genkhiat nading mun om nawn lo ahih cianga, tua hi leh bang tawh kibang hiam cih leh nidanga galkap hun a bangmah i gen theih loh mah tawh kibang kik zel ci na. Hi na, khatvei kai kik leng hih civic space tangpi tangtate i kihel theih nadinga mun kisam. Tua dinga hih mipite kipawlkhawm a ki CSO rule pan hi ta leh, mi khat ciatin hi ta leh kitonkhawm thei. Tua dinga tua kipana dausiau a ci mai ni maw, i hih khop theih pen civic education, i rights bang hiam maw, i khuai bang nei hiam cih tampi tak i kitheihsak ding kisam. A hiang tua muna rights bekbek gen ina vaipuak la lo ding maw cih leh, hih muna civic duty cihna, hih tangpi tangtate mawhpuak le vaipuak cihna. Hi na rights zong thei ding, responsibility zong i theih, vaipuak zong i theih lo phamawh. Gentehna khat bang gen leng gen, COVID-19 om cianga Taikua pan le Kaptel ah lockdown kibawl ding kici. Tua hun cianga i lunghimawh masak penpen kikhak zenzen le bang i ne tam e? Nek tawm ding. Nek tawm ding kilunghimawh. Tua nek tawm ding pen kumpi in ah hih a khak vua le kumpi in ah i nek ding vaihawmsak loh phamawh hi ci pen tua rights i theihna e. Ei rights e. Tua i nget theihna pen rights i theihna e. A hiang tua i nget kawma i responsibility pen kumpi in ah nak na tuam un a cih le nak tuam ding. Khut na sil un a cih le khut sil ding. Tua khit cianga pi 3 hala na om un a cih le pi 3 hala om ding cihna. Hih a langkhat lamah rights i theih mah bangah a langkhat lamah zong i zuihhuaite i zuih khop loh phamawh e. Ina rights and responsibility pen civic duty. Ina hih sang a sang zaw khat level khat kahto leng i tui na zat a le tui sum pia ding ci dang. In tua i ca tui sum pia nei cianga na tui pai kei le complain zong kah thei pah ding ci dang. Tua hong kizom kawikawi ding e. In tui sum pia lo ina tui pai ding deih ci zong safety taktak lo e. Ina nin buak man sum pia nuam lo ina nin mawtaw pai den ding deih ci dan lah safety lo e. Ina hih muna civil society te i thupitna hong kilat theih semsem nading, amau gamtatna hong zai semsem theih nading ci mai ni maw. Ei kiangah hih CEHOP cih ciang bek hi lo, tai nai bek tham lo tampi tak kisam lai ci mai ni. Dena professional te pawl dan, siavuan, Zomi siavuan kipawlna cih khawng, Zomi sihni kipawlna cih khawng ci mai ni maw. In tampi tak kisam lai e. Ina tua tampi tak hong om theih nadinga civic space kisam. Civic space hong gol semsem le hihte tam kihel thei semsem, na kisem thei semsem. Tua hun cianga mipi na phattuamna ngah semsem ci dan. Ahi cianga hih muna civic education le civic duty pen thupi mahmah in um ing. Kei muna tua teng ei. A kikhuat tawm maw, civic space pen. Ei bawl tawm mate. Ina tua Ampin a cih le kap, ei kei ngaihsut khak kik khat a bang. En tun ei pen i galkap ukna sung pan pai lua i hiam maw. Hih dana a awng sunsun om le zong pen ot kul peuhpeuh kei cih dan khawng. Amah tua dan a uk ngiat. He, he, cih dan khawng. He, he, he. Amah tua dan a uk ngiat. Cih dan lamsanga ei a kipan maw. Siang gen mahmah ni ei khawng zong. He, he. Ina tua dan a uk ngiat hi na, tua dan a kawk giap khawng a ut hi cih san ziau cih khawng mate. Ina tua pen ngaihsun taktak le hang pen tua i a thupina tua ciang khat, thu khat leuleu ciang hi ei khangno lamte na bangci dei hia hi, i thuak kha ong kici kha ngei ai zong maw, a tuak kha ngei zong om ding, no ot peuhpeuh hang bang kikhelna piang ding ahi a cih khawng mate. A manna ciang om, a hiang tua i otna ina den ha i ci i civic space ong zaisak ahihna i tel ding maw. Ina tua i ot hang zong bangmah ong piang lo ding. In piang pah lo ding. Piang pah lo ding. Tua dia piang lo mai thei. Piang lo mai thei. Ai hang a na ot limlim le nang civic space na mipi mun pen nang le nang in a khuat a na zaisak ding thupi mate, democracy gam i deih le maw, ei aw i deih le. Ina tua pen, ei Zo paunak bang hi le bang le phulum, phulum, phulnang lei kha in pet ci le, tua teng tawh a kipan mai ve maw. Ina transition khat, kikhelna khat a piang ciang a, a tawh sawn tampi tak omte bek piang thei. Ina tua pen en zong ei kudai mahmah zong i kithei ding maw. In tua pen ngaihsut huai ka sak maw. Ina, in tua ci diak ta ciang zong ina nasep nei lo maw cih khawng. Cih dan a tua dan lamsang a kila kha thei mate. He, he, in tua khat zong ei le ei ina. Hi le a zai zaw i gam i civic space tawh a kizopna i ngaihsut ding maw tua zong, ka phawk kha ke tua Ampi ken ka ngaih a. Tua ciang tua u nei ma cih ciang ka lungsim hong zong suak kik khat ci mai ni maw. In ei kiangah hih democracy gamte hi ta le ci mai ni. A thupi penpen i rights i theihna e. Ina tuan i theih a i nget theihna pen skill khat e. In nang kumpi ina hong vaihawmsak loh phamawh thu khat pen, hong vaihawmsak loh pen na lungkim ziau pen nang na rights na theih loh mana ngen thei lo e. In tua na rights na ngah loh phamawh thu khat pen na nget theihna pen skill khat ci mai ni maw, dena knowledge kit ciang skill i ci e. Ina a taktaka hih i ngah loh phamawh hi, hih pen ei rights hi maw, ei thuneihna hi cia i nget theih pen tuate pen ci mai ni. Ei mi sunga mi a tam nai lo hang tuate pen step khat ci mai ni. A na tung ta, a advance lo ta e. Ina i kizahpih pen i rights i theih nai loh man zong na hi thei hi e. Maw. Skill na cih ciang a tamzaw in skill pen i zat ciang a siamna bek kithei leng. A yang pilna khat zong a yom le civic education cih pilna na zat pilna zong ci mai ni maw. Tua khit ciang ken, hi tanga, kei tum taka ka lawm mahmah thu khat pen dana u Ampin zong a gen hi civic education le nisima i nuntakna i ngaihsut zia, i gamtat zia tuate nong link cianga mate. Ei Tapidaw upna tawh bang a kituak zia e. Hi bangte pawl pen e. Hi gamvai ci dana kha vai ci bang bek hi lo hai mate. Nisim i nuntakna mahmah zong kituak zia. I upna tawh zong kituak mahmah maw. Amah CSO-te nasep pen mihing a ding na sem e. Amau a dang a ding na sem lo. Mihingte haksa sai cia mihingte va huh. Mihingte na zato kah thei lo i cia kah thei nadinga va huh. Mihing khat pen sang kah zo lo i cia tua sang kah zawh nadinga va huh. Mihing huh ei cianga Pasian bawlsa mihingte a huh pen Pasian thu tawh kituak mahmah thu khat hi. Pasian nasepna pi. Pasian nasepna. Mission, social gospel a cihte uh hi lo dia maw. Tua le i kikup tungtawna Sia Ampi hong gente ka phawk khatah civil society limlim pen i thuneihna humcip nuamten deih lo. Deih lo. Thuneihna humcip nuamte pen i mitkha i bawlte gentehna in ah galkapte maw, ai kia Hitler maw, Senkumpi maw kici nuam kha na hiang. A mi hi loin a thuneihna a nei uh cianga a deih lo aih cianga nang le kei zong hi kha thei. Kei mahmah zong thuneihna amau zan ngat leng amau sang suk zaw kha thei. Tua i cianga ei lei zong i ki-reflect thei zel ding maw. Na khut sunga thuneihna tawm khan kipia le tua thuneihna na kepcing theih nadinga nang langbawl dingte na humcip lo phamawh e. Tua pen i mi khempeuh kihi thei mai. Bang hang hiam cih leh thuneihna pen manpha lo mahmah i cianga kikhahsuah nuam mai. A hiang la tua hi le la democracy tawh kigamla pah maw. Tua cianga a mi liansang a rule mate. Thukhun a zui mah hiam, thukhun tawh hiam ci et det huai. Tua le den a i gen khat tha ka ngah mahmah khat. Khangno ai kei zong ahi a veite in ah gente thuman lohna khat, i sum le pai vai maw, mei vai maw, tui vai, thuman lohna khat om ciangah a lungkim lohna hong genkhiatte pawlkhat khatte in ah ai a hi nu hi pa hite khuaval kamtam khong kici kha thei. A hiang a zung taktak ngaihsutsak leng amau pen justice. A man teya teya mya ta maw. Justice a zong uh hi maw kaih cianga tua pen a kei hi leng zong justice a zong i hih loh te a zong lo hi zom a i ve. Thuakin man lo bel thei a hianga pen justice, search for justice pen om lo aih cianga tua pen amau hi lo zong ai thanem zaw hiang ci kha zong kha veve thei huai sa mai. A pa maina tua thuman a zongte a va ciamnuih bawl kha i hiam e. Tua munah kidop huai mahmah maw. Tua le dotna khat hong om in ah, kiging dingin siama Nem le a lawmte zong kiging un la maw. A dotna hong dong, a dotna hong simkhia dingin denteh hong dawnsak in la, mana kiginsak in la. Tu laitak ei mi Zo, ei Zomi CSO tuamtuamte dinmun koi ah i om a, lungkim huai lel maw, tampi kisam lai i hi a, a hunhun in dongtuak CSO dan i om hangin a kip a kho mahmah le paizia kician a nei mahmah CSO tampi kisam lai tawh i kibang hi a, tua danin a kip a kho CSO tampi hong om nadingin bangci lampi tawh kuate in semin panpih ding kisam hiam ci. Ina a thu khauh pai te themkhat hun na laksak un la. In na siate gel zong na kiginsak un la. Kei zong hong kitul mawh dihdih lang. Hi CSO tawh kisai ina, dena siampi gena zong mani pa khin ina. A tawmna CSO a hat cianga democracy hat, democracy cidam, healthy democracy kici thei ina. A diakdiak ahi coronavirus khit cianga ba kibuaipihpih pen hi i thawk masa pen lai-a ken zong themkhat gen kha ing ina. Autocracy ci kilau phadiak e maw, hong pian ding kilau phadiak ina. Tua tawh kisai ina khat ka gen nop khat ah, ei mi sung hi taleh, Kawlte lak hi taleh, i lungsim sung khat ah buaina khat, ai ke lungkim lohna khat om leh, a kammal a galkap ukna i cih valval lo hang, a gilo a khauh khong kideih pian e maw. Vak suk ziau le kici kha pahpah. Nuai suk ziau. Nuai suk ziau le. Vil suk ziau le kici kha. Tang suak maw. In tua pen ei Zo i mite sung zong tam lua. Thu khong gen leng mate. Thu neng no khat buaina om le pen hi pen hi buaina pen koi ci leng veng thei ding ci lem sanga vak suk ziau le. Galkap hun lai khong a dai zo vo peuh kici le maw. A hianga tua pen kan taktak leng kei bang ka muhna i democracy gam a ding ahih kei leh ei mite a ding kisam pen strong leader tua dan a gilo gawp hi lo, ahih kei leh khauh pai gawp hi lo in ah functioning state, kumpi gamtat zia ding bang a gamtat zo, a gamtat thei state kumpi kisam hi zaw. In ah democracy khauh taka nun tawh a kinungta gamte ah mei le tui, pilsinna, hita cidamna kipan pen amau kumpi tavuan, cidam, healthy function, kumpi na sem ahih ciang tuate pen strong state ci, mimal khat i gitloh ma, mimal khat i pum thuneihna sangin a democracy kumpi ki-ukna cidamte ah a om lua hi. A luang let lo a mate, a luang let lo a a om lua hi cih khat thei ding in ah remind nuam ing. Tua ahih manin ei kisap pen mimal khat individual strong leader hi lo in ah functioning state ahih kei leh institution kipawlna. Tua ciang a mi hi lo in ah a thukhun kician, thukhun hoih. Tua hi in ah a neng a tawng in va gen kei ning, hih stable state ahih kei leh modern democracy state a bang pen i pupi Fukuyama, Francis Fukuyama i gen bel thupi ka sak khat ah, state pen, a state is legitimate monopoly of power over defined territory. Dena i cih dan ah state ngiat in ah thu nei, cidam, na khempeuh zo mate. Gentehna in khasum sangsang napi a nasem lo pawlkhat cih khawng. A kisam banga khuatawng donga a va van zo pen strong leader hi zo, hi lo in ah functioning state hi cih theih ding. Ahi hangin ah tua pen state in ah a ut ut a hi lo in ah law om, rule of law. Tua khit teh accountability ci in ah a man kei uh leh democracy tawh kituak a election tungtawn a kiphiuh kik thei, ki remove kik thei ci hi. In a lauhuai mahmah na mimal hero kideih phadiak, ei mite sungah mate, ei mite Kawlgam political culture hero pen kilamen ngiat in ah a lauhuai mahmah na khat ah tulian laitakin a Sen kumpipa bang pen amau sumbawlna lam khauh pai uh in ah hardware cianga a sia lawmlawm a a mu lo hon khat om lai. Ahi hang ngaihsun leng tun a President Xi Jinping bang pen gambup president hi in ah limit om lo. Sih dong, a ut tan dong sem thei. Tua pen Lai Siangtho tawh biblical gen mahmah leng mihing pen falling nature, mawhna kinei kicing lo. Tua kicing lo, perfect lo khat pen kuamah in ah thu nei, kuamah in kawngta thei lo in ah a ut tantan, a ut dang bangbang sep theihna nei hi mawk in lauhuai. Tua bek hi lo, Communist Party of China, one party khat bek om in tua party i general secretary zong amah hi lai. Thuvanpi amah, ama thu thu hi lai. Tua khit ciang a galkap bupi chairman zong amah hi lai. Tua ciang tu ciangciang pen a lauhuai mahmah hi in ah, hih dan pen ei kisap hih dan hi lo hi ci di pai. I theih ding. Ei kisap hih dan hi lo hi. Hih dan i deih leh Wuhan a kuamah theih lo site zong ei hi thei kha thei. Hih dan kituak kha thei ding hi. I sep ding pen i tavuan, i vaipuak pen hih dan a ut a om leh a hong pian loh nading a. Hong pian loh nading. I dena mi CSO te. Ci. Tua khit ciangin tu lian laitak leitung bup a democracy gam bel, leitung bup a gam 195 ah a suakta taktak a, a kiciamteh bel gam 83, suakta pian, suakta lo pian pen 63, le a suakta ngiat lo pen gam 49 in ah tu lian laitak a Freedom House ten a na ciapteh uh hi in ah tua information a kong gen pong hi in maw. In i kikup kawm a civil society a hat ciang democracy hat ahih ciang a, democracy hong hat leh bang hamphatna kingah hoh ding hiam cih themkhat hong kum lai ning in ah, a tom mahmah in ah. In democratic peace a cih khat, i theory khat om in ah, hih pen IR khawng, political science, public administration, tua dan a uk khempeuh in theih lo in bel nei ken cin hih kitel mahmah khat hi in ah. In tua democratic peace a theory a bang hiam cih leh leitung ah ci democracy tawh ki-uk gamte pen khat le khat kido ngei lo hi cih theory. Ahih kei leh ci a nial tam pian ahih ciang a, a kido nau tawm mahmah hi cih theory. In ah tua pen hih theory a phuang masa pen Immanuel Kant hi in ah, tua 1975 Perpetual Peace a, aman democracy cih kammal zong na zang nai lo. Republic, People Republic a omna gamte pen khat le khat kivei uh in ah, kithutuak zaw ve uh aw, tua dan khat tam semsem leh, daihna tam ven, tam zaw ven tawh cih a man tul khat za, tua hun lai pek a a na gen cinin maw. Tua ahih cianga hih Cold War man khit, Silei toihpoi man khit ciang hih theory pen minthang semsem inah. In tua democracy omna a hangte lakah democracy te pen khat le khat kido nuam lo. A kido sunsun le democracy ahi lo gamte tawh kido uh ci. Tua khit ciang democracy gamten gal khat peuh a phuang zenzen uh le amau a dang gamte sanginah, suffer, a thuakna uh niam zaw ci. Tua theory tungtawn a kimu. Tua khit cianginah amau democracy ten gam, gal do ziauziau lo khol lo. Inah gal pan lo. Tua ciah cihnopna democracy gam tam semsem le gal tawm semsem ding cih hi mai ei ve maw. In tua inah a hang thum om inah, a neng a tawngin gen kei ninah a hang a piang thei ding khat a pen institution, democratic institution cinah democracy tawh kisai i innpite ci mai nin maw. Tua hangin zong kimu, bang hang hiam cihleh democracy cinah, check and balance om. Tua ciangah, a tawpna Donald Trump ahi a, gentehna, Germany a Chancellor nu pen Merkel ahi zonga, gam khat a huat kei uh hang pen kei thu ci hi thei lo. Lo dong, Parliament ah phalna nget kul. Parliament ah pen do huai hiam do lo hiam ci amau na kinial ziahziah lai uh. Tua ciangah a tawpna do khuan a piak zenzen le zong hih ciang cih dan Parliament inah, limit na hi uh. Cih khawng tua ciangah, tua ciangah do ziauziau ngam lo uh. A sawm uh hang zong kido ziauziau zo lo. Tua khat, a dang khat leuleu pen amau a kido ziauziau ngam lo na pen hih do leng election lut kik leng vote ka ngah mah diam ka ngah lo diam ci lau ta uh. Amah dictator te dana ka ut utin gam uk ning ci thei lo maw, ka ih ciangah maw. Inah tua ih ciangah a tawpna reluctance for war, gal do mengmeng ngam lo. Democracy i advantage, a ta chet. A nihna leuleu ah institution khit ciang norms, democracy pen, liberal idea ci, liberal, i man, ngaihsutna pen manpha sa hi na. Hih liberal idea cihte i theih ding khat ah liberal democracy gama conservative le hua democratic te khan yu chet ci bel hi pek mah lo. Republican maw nang, Democrat maw, ai ke liberal maw, conservative tua lam hi lo zaw inah democracy gam peuhmah pen hih human rights hi cih, lu a khui ni cih khawng mate. Denai gengen civil societies ten mun ngah cih khawng. Tua norms om limlim ahih ciangah amau pen na pen haitat ngam lo. Phengtat ngam lo. Kawlte pau le tei in ua cian pau ci dana, a mang siat uh tawh na khawng vaihawm lo. Ina tua tengah pen, ngaihsutna tam ahih ciangah thu limphatak, ngaihsun gel ahih ciangah tua norm sung tua na pen peace piang, daihna piang. Tua ciangah amau gal kido ziauziau nuam khol lo. A thumna leuleu ah interdependence in tua a tu lian laitak bel democracy gamte le gam lote zong bel sum le pai, trade mate kongtui khawng sum khawng bawl khawm uh ina. In i theih, tua hina democracy gamte zong tua ci diak ahih ciangah gal khat do le uh, hua gam do leng kei zong sum ding hi lo. Tua ciang tua teng piang. Ina tua teng kong gen deudauna pen, civil society hat ina khauhpah in civil space goal semsem le i democratization cih democracy pen hong cidam semsem, democracy hong cidam semsem le deih loh penpen in democracy gam le a gam democracy gam lo kido kha zenzen man ta hiang ina democracy gam khat le khat pen hong kido khol lo zaw thei. Tua ahih mana peace pen za za i ci ngam kei zonga lamet tam zaw. Cih khat hong zom to nuam hi nge le. Ina tua bang a le lianpi na gen a le khat ka phawk kha ka tua i gen khak nai lo maw, no zong bel na ngaihsun kha. Hi civil society lam tawna tua lampang pan i et a i gen vive tam zaw phot maw tua pen. Ina ka ngaihsut kha khat ah amau i shortcoming maw, a mang lai ci le amau i civil society te i sep theih loh ci ni maw. Amau sep theih loh lamsang pen themkhat zong dena a lianpin hi, gam ki-uk zia tua gen le tua zong themkhat ka lungsim sungah ang suak maw, themkhat ka gen nop a bang hiam cih leh civil society te pen kumpi hi lo ahih ciangah amau legislative power nei lo. Upadi piuh thei lo, bang zahta a hat zong vua gam khat a hi lo pen cih bangah amau hi thei lo. Tua ahih ciangah tua munah nidangah i gen ngei hi sabuai, khe thum nei maw. Kumpi om ding, civil society om ding, market om ding. Tua teng balance pen a thupitna mate in. Civil society tena bangzah ta advocate in bangzah ta a thahat zong vua amau pen legislative power nei lo ahih cianga gambup khat a ding upadi piuh zah dong dinga amau pen legitimacy mate hi, amau tungah tua hihna amau nei lo. Ina tua munah hih kumpi le civil society na a sepkhop ding a thupitna maw. Ina tua ciang thu khat leuleu pana tun en civil society lamsang pana amau thapiak ding kisam democracy gam ahihna ka le, hih suakta taka i upna tung ai kei le i ukna i phial zong tua bulphuh a, a ut peuhpeuh ina, a suh a phuai, kipawlna bawl thei ci ei ve maw, value pen, democratic value khat pen. Ina tua khempeuh a hoih gai maw? Civil society ahihna ka le a hoih hi ei cih theih maw cih question khat zong ong om mate. Ina, tu laitak i Kawlgam bang en leng pen, tua minam it luatna pana ang piang a luanglet upna ci mai ding hi a, minam it ultungsak lua minam khat bek maw. Ko minam bek, Kawl ahi a le zong ko minam bek pen, ko biakna bek. Tuate zong civil society mai ve i theih theih ding a maw. Value i cih mi khat i tan bu tha mu i cih pen, en kantat thei lo mate, tua ci kei o ci thei lo. Ahang tua muna dena i kumpi role thupi mahmah. Ahi hang, i kumpi na, nang tua a phuaiphuai thei kei ci, va ci leh, tua pen democratic value hi lo leu le. Ina tua muna kumpi na hi democracy san nong tawh kituak a bangdan, upadi bangdan regulation ong bawl ding. Gentehna ina hi minam khat it luatna pana ang piang gamdang khong ahi le zong hi mikang ultunsakna cih khong tua dana a tuam upna khat promote luatna mate tua dan pana a piang buaina zong tampi om i Kawlgam bang hi le tua ma bata i cihcih ta khong. Kawl biakna bek thupisak minam dang ta thupisak lo hi Kawlgam pen, ko gam hi cih ta khong zong amau zong civil society mah mate ina tua muna hi gam khat a kumpi role, civil society role pen a thupitna maw in tua muna kumpi na ong step in lo phamawh, ong pai ina hi pen amau ong, bang ci dei ha, vai ong hawm lo phamawh amau kumpi ahi cianga. Ahi hang, tua muna amau, no tua upna na hi uh teh, cin thukim lo in vak pum khak thei lo. Democracy kumpi takpi ahi vua le. Mate tua khat zong en hi lam pana civil society tha hoih ding, i deih luatna lam pan gen i ciang maw. A langkhat lam pan zong i gen ding maw tua. Civil society khempeuh hoih hi gai tuan lo hi. Gai lo. In a hiang hoih lo cin khaktan theih om tuan lo. Khak gawp ding la hi lo hi. Ama i a dap pha ci mai ni maw. Basic principle level i civic space ngom ding kisam. Tua civic space tua tangmi tangta kihel theihna ding mun om le CSO te nuam taka na sem thei ding, suakta taka na sem thei ding. Ahi zongin a CSO khempeuh pen hi mipi phattuamna ding hi gai lo thei. Hi gai lo thei. Tua hi ciang a, dena hi mun a dang ka phawk khak, U Nem in a ci ciang a ka phawk khak khat pen. Ken dena na, hi kumpi na, a phot zuzen a, civil society te tualsuak mite i, tualsuak kipawlnate i nasep theihna pen limitation om. A masa pen a ci mai ni maw, a kantat om, na khempeuh sem thei lo. I ken dena na, en sang khat bang lam i hi a le, private sang ding hi lo maw. Ina kumpi sang om zo lo ei ciang a, khonu khopate kipawl khawm ina, civil society tual kipawlna pana sang khat lam. In tua sang bek tawh, amah sang piang lo e. I sang siamang kisam ding, tua khit ciang a te yung yun dan kisam ding, tua khit ciang a kumpi ten khasum piaksak lo phamawh, tua khit ciang laiphi ding hi ciang a mun dang hi kumpi laiphi tawh kizop lo phamawh ci dan. Hin mipite nasep theih pen sang lam ciang hin tua khit nungsang a kumpite tawh kizop lo phamawh veve ci dan. Tua dan a CSO te limitation zong i thei lo phamawh. Tua khit ciang a hi, basic principle a kumpite na suakta taka CSO a tem phoih sai a, ci mai ni maw, mat pongten khon pia. A hiang tua a tem phoih sai a mat pongten na neih pen midang khat suam nopna hang, midang khat zawhthawh nopna hang ci dan. Mi biakna dang khat ci mai ni maw, in tua na galdo nop hang ci dan. Ahi lo ding pen hi kumpi lamsang a zong thupi mahmah ci mai ni maw. Mah suakta taka kiphuan thei ci sima. Na khempeuh kisem thei cihna hi lo hi cih pen kumpi in tampi tang. Ei khiang a pen bang ci dia a kigawmgawp pen suakta taka a tem phoih sai a mat pongten kipia leh hi dan piang ei ciang suakta taka tem phoih sai a piak khon piak huai lo hi ci dan. Tua ciang a la Teng phui zai a suak taktak a nasep theihna teng khak nuam leuleu e. Tua ding sangin a suak taktak a kiphuan thei. Ahi hangin a nang hih teng khempeuh pen upadi a na zuih loh phamawh. Yazawatmu pen nang pausak thei lo ci dan. Tua dan tampi tak tua lam ciang i tun ding kisam. Tua na gen ciang, ka tel thak, ka phawk thak pen democracy cih ciang a ulianpi in a gengen mah bang a, mipi ukna. Mipi ukna cih ciang a gam ki-ukna bek hi lo in a democratic value i cih cih pen tua ci leng. Tua i gen ciang a hih CSO i a pualam a gen ci leng e. CSO sung mahmah zong democratic value a nungtat ding thupi maw. Tua cih dan hi leh gen tena hih tang a publication khat i gen dan mah leh CSO i cih pen autonomous i ci e. Ina tua autonomous leh autonomous lo indicator pen koi va ki-en thei ding hiam cih leh gen tena hih CSO kipawlna i cih khat pen mi khat peuhpeuh in ama ut thu a shutdown thei leh tua pen autonomous hi lo hi ci e. Mi khat sang tamzaw in, tena, democracy value khat a na gen election tawh ahi zong mate, consensus tawh ahi zong tua pan a hih theihna democratic value pen CSO sungah zong a nungta ding thupi mate. Tua khit ciang a, aman ama i makaite teel theihna a om ding kisam hi ci mate, democratic value pen CSO sungah a nungtak theih ding e. Tua khong zong sei wan sa wai maw. CSO ahih man a hoih ci bang hi lo in a, i democratic value in a huam ciang bek a mipi a ding phattuamna a om ahih lam mate. Tua hin rule of law thupi mate. Rule of law, rule of the game. Tua leh ei zomto ni na, dena dotna Sia Nu na ong dawng inla tua khit teh hih i part two a i gen den mate, take home question, mipite in bang lungngai le hoih ding hiam, mipite in tu kau song mate, bang na ngaihsun le deihsak na hiam cih tua tegel nong zomto de mate. Zomto. Hih ong dawng masa inla tua khit teh nang i take home question tawh. Ina, lungdam ei tua question ong dot maw. Ina a question pen, tu laitaka ei mi sunga CSO te dinmun lungkim huai hiam mate. Ina tua pen kei muhna lian bang hileh, thangah huai mahmah tua i CSO te i tua COVID-19 bek hi lo, 2015 min cip vai khawng a zong maw tua pen lungkim huai, kei bang, kei muhna ciang a lungkim huai sa mahmah ing. Ina tua khit ciang ei lam pen i biakna hang zong hiam hi dana kipawlkhopna pen baih kisa lel. Baih kisa cih ciang tua dana paikhawm ding ina tua sem ding cih hi Kawlte laka tua tehna, hi biakna dangte tua tehna pen ei a pen hoih, kipawlkhop nading baih kisa mate. Ina tua question a masa lama i dinmun koi a om hiam cih leh i kipatna le i kipiakkhiatna, i veina i gam khawng maw, i minam, i veng, i pam, i khua, i tui, i veina pan ang paikhia gamtatkhiatna CSO mun pen ken bang thangah huai sa mahmah. Tu tunga COVID bek hi lo, 2015 khawng a mate hih haksatna dong tuahna i hih sima amau dinmun pen tua pen kei muhna thangah huai sa mahmah ing zong thapiak huai mate. Ina a nihna a question nihna lama tampi kisam lai hiam cihte kei bang bel kei mimal upna dena i gengen teng civic space gol tatek ding cih kei upna mipi mun zai tatek ding mate gam khat ah tua i cianga kei muhna bang ahi le bel kicing cih bang om ngei lo. Hi zen ai ve a extreme lo phial a bang zong maw. Tam tetek le hoih tetek ei gam a tun thanga i ci hanga pen Kawlgam bup level a zong a mun pen hi ci ngaihsut leng neu mahmah lai. I kumpin zong tun local NGO ding khawnga matpong tin na ding cih khawng amau limitation tampi nei lai. In i kumpin zong tua idea mah len lai. Cianga Kawl, ei gam bek hi lo Kawlgam bup level a en leng pen a huampi en leng neu mahmah lai. A tam pen bang hiam cih leh ei gam lam hi leh khangno, hi le secular leitung na ci mai ding hi a maw, tua dan te sang biakna sung le tua dan kipawlna tamzaw. Kawl lak hi leh hi sunlam a tin cih khawng, nayi kunyimu a tin sihawm cih dan service delivery lam kitam. Ina tua a dotna a tawpna lama pai suak leng maw, ina tua pen kei muhna hi na a kipho CSO tampi hong tun nading bang ci ding cih pen hi pen a thu haksa pian ci ni maw, bang hiam cih leh dena i cihna CSO te pen amau veina pan ang paikhia. Ken tang tawh sawn thei lo, no teng va pai un la volunteer va sem un ci thei lo. Mate ina a sau vei ciang bang kisam hiam cih resource kisam. CSO volunteer kha khat sem in na nek ding om nawn kei le nang bang ci ding ci ong hi leuleu. Ina tua muna ei lama ken bang kei muhna a maw a kisam pen tua resource teng kisap cianga dena i cih dana khasum ong kisam ding, amau tangzai taka a sepna ding ong kisam ding. Tua muna i network hi tua bangte tawh a sem khawm thei ding, resource a pia thei dingte tawh i kizopna i zaisak ding kisam. Mate ei mun bek lian a neu khat tampi a kipho a kisap theihna a om theihna dinga ei mun lian bek en lo ding ina hi dante a support, hi dante a huh thei resource koi pan ngah ding cih zong i tangzaisak ding thupi. In a langkhat lamah ei a phueh si ko dan zong dana democratic value i neih ding banah themkhat huhna khong, tua dan resource a zong ding hi leng kipum nget thei lo e. Ko hi teng sem ung in sum tua zang piam ci bang kici thei lo. Khatna i sepkhiatna tampi tak i lahkhiat theih ding le ei kipawlna sung mahmah zong, bang ci ding hi a, ut banga ahi zekzak hi lo ding inah rule nei ding mate inah sum le pai vai hi a le zong ko hi dan hi dan hi ci. Tua a cei khan khong nei inah zaisak leng i network pen tampi tak i zaisak ding thupi. Inah tua pen a toma maw kei dawnna hi inah theikhum question tawh ong zom ning inah tua i gen teng zong bel tampi tak kicing khin inah kei ngaihsutna diak a tun pen hoi khat, post COVID mate i thulua i gen mah banga tua i gen ciang pen COVID sunga i kihelna le tua amau thupitna hi inah COVID khit cianga ei kiang ang pai ding i masuan i mai-a om pen election. Inah COVID pen natna ong bei ding ahih kei le vaccine ong kimu ding. In en tua ciang tawh a mana i ngaihsut hang a taktak a tua in thunung pen ong tam mahmah ding. I Kawlgam bup zong sipuai lam ahi zong inah maw, kisapna ong tam mahmah ding inah tua le i masuan a election om. In tua munah dena i gengen civic space cih thupi i sak theih nading le mate hih mipi pawinna mipi mun a zaisak tektek ding makaite bangci tel ding. Ei tunga mawhpuak a om ei me piak tawh mate inah hih i value khat pen zaitaka ngaihsuna hih civil society te i mun, mipi mun, mipi mun ci leng kei mun hi pai ve maw inah tua zai, a zaisak tektek ding ngaihsuna, bangci hih khantohna ahi zong inah gam kilamthakna maw tua en bangci hih ngaihsutna pua bangci pawin theih ding i hiam maw tua pen i masuan, i mai-ang pai ding election ah ahi zong inah tua post COVID activity te ah tua i ngaihsut ding. Inah hih pen kipiakkhiatna pak le tua khat vei hi pak hi lo mate inah gambupi civic space ei mun, i zaisak ding ei tavuan ciat ahih man inah tua ngaihsutna i pia, i bang danin i ngaihsun diam, ei mawhpuak bang i ci inah i zangkhia diam, ei rights bang i ci zatkhia diam ci. Tua pen dena mi kun ka dawnna le kei take home message hin ci tua teng lungdam ei le. Lungdam mai. Sia Ampi tua tawh kisai nang gen pen a om le. Gen inah tua khit ciang take home question ta maw. U Khup dotna tawh kisai ci mai ni maw. Tawm khat i a tam a saupi ci nawn kei ni la. CSO i cih limlim inah nasepna pen nam thum i Kawlgam diakdiak bang nam thum ci mai ni maw. Inah kimu thei, nam thum a kimu thei inah a masa pen a bang om hiam cih leh CSO te pen kumpite i nasep ci mai ni maw. Kumpite nasem ahi hanga bangci a va ban zo lo ci mai ni. Kumpi inah sep zawh lohna mun nei tua hun cianga CSO inah a kikala vuvalut inah nasem ci nam khat. Tua khit cianga kumpite nasepte encik ci dan, na tua nasep zia khat om ci mai ni maw. I kim le paam kep zia tawh kisai a kipan, i lo khawh dan a kipan ci mai ni kumpite nasepna encik ci tua nam khat. Tua khit cianga kumpite nasem inah amau bek tawh kicing zo lo ahi cianga, mipi kipawlnate tawh kipawl khawmin nasep ci nam thum a kimu thei ci mai ni maw. Ei kianga hi le bel dana i ci i tai ina i le si hop tua teng bek tham lo a. A thupi penpen ah, i ngaihsut ding ah emergency response ci mai ni maw. Vaibuai khat peuhpeuh hong pian cianga tua vaibuai tawh kisai a hong piangkhia CSO om tualsung kipawlna ci mai ni. Mencipna hong om cianga tua mencipna tawh kisai a, a manlang theithei a mipi huh ding kisam ahih cianga tua hanga hong piangkhia, mencim, I don't kipawlna ci dan maw. In tua khit cianga a nihna ah, hih bangci a vaibuai hun sung bek hi lo. Hun sawtpi taka dinga piangkhia kipawlnate ci mai ni. Tua inah bang hiam cih leh gentehna na hih, Zolai tawh sangah laisin theih nading, curriculum khat piankhiat theih nading cih tua interest bek tawh na a sem kipawlna ci dan. Pinyayi sector bekbek ah tausiau a ci mai ni maw, kizom paisuak a i lobby sep ding a kisap leh a sem ding, advocacy kisap leh a sem ding, research a kisap leh a sem ding ci dan. Tua tampi tak kisam. Tua dan mah hih education bek tham lo a hih i ngeina vaite cih khawng. Tua dan a tampi tak kisam. Tua teng nuntak theih nading a dena U Nem cih mah bang a, financial khawng ci mai ni maw, sum vai khawng tua khit ciang a hih, kipawlna kikoici lam ding, ama i structure cih khawng, tua khit ciang kipawlna i muada cih khawng tampi tak, koi pan sum ngah ding ci a kipan tampi tak kisam thei ding ci mai ni maw. In tua kei muhna tua nam nih om in a, ei kiangah pen emergency response dan tam, vaibuai a response ciang ci mai ni maw, tua tam in a, i mailam ah hiang kisap ding tampi tak om in um ing. In tua ciang a tawpna ah, take home question ding pen ci mai ni maw, i ngaihsut khop ding pen a sawt lo a, tena i kikupsa mah banga election om ding, election om cianga, election lut dingte hi ta leh, tua khit cianga, party tuamtuamte, A party, B party, C party tampi tak om ding, tua thuneihna ngah nopna hanga mipite kam a hum nuam zong tampi tak om thei ding. Hi na, a langkhat lamah i deih pen democracy hi ci a mipite na a tawntunga i lungsim ah i phawk ding a masa penin kisamsa hi. Tua i phawk leng i kam hum cip nuamte ahi zongin a, mipite i kihel theihna, tangpi tangtate kihel theihna a khaktan ding, thute ngom loh nadingin a, mipite na koici mapan ding hiam cih ngaihsut khop huai sa ing. Tua pen i vek khempeuh a ngaihsut khop dingin a tuni tak kong tel a take home question ci ni maw. Lungdam ei le. Lungdam ei le. Tua le tuna ai paito lai ni na dot khat sing pin tua tawh kisai mate. Gen beh lo om hiam ciang gen el tua khit te hi take home question tawh zom in la maw. In Doctor Singpi in a zom mai na question khat hong kah leuleu in a hong sim pak leng. Zogam context, Tedim context a tu ciangciang CSO te lungkim huai mahmah, dena gen dan a government i cih legislative or other administrative functions ah bang dan kisam lai, koici leng semkhawm thei zaw ding cih nang ngaihsut theih pak khat le nih hong gen ve cin tua pen i KSP mate tunia na khat samane mina nana kigin khosak in la maw. In Doctor Singpi in hong gen khit ta nang kiang tung kik ning maw. Tuni hia U Khup in dot mate hi tulaitak ei Zomi CSO tuamtuamte dinmun koi ah om hia ci pen hia U Nem hi zong U Ampi hi zong a kicing tak hong gen khin ei ciang a zong 100% like and share. Ina lungkim huai lel maw, tampi kisam lai hiam. Hi a second part mate a hun hun in dong tuak CSO dan i om hangin a kip a kho mahmah leh a cih tua lam ka focus na ka phawk a, 2022 mala khat a siamsin seminar lai a, hi question and answer hun a ei mipi, ei mi lak mana, bang hia, ulian lam hi zong khang lam hi zong huam zo phadeuh, makai a i tuat Doctor Cin Do Kham i tunga kidong khat mate. Ei mite bang hanga kipawl thei lo hiam. Ahih kei leh ei mite pen a kipawl thei ngiat lo hiam cih dotna e. Ina, aman hiat dap hiat a mate prompt a dawn khat pen ka bil kha in za caicai lai ina bang hiam cih leh, ei mite vekpi a ong gawm tuah zo ding ciang crisis ahih kei leh haksatna pi om nai lo hi ci e. Ahi hang ka cih ciang tua ka gen ciang ei mite sungah haksatna om kei, ahih kei leh haksatna om loh mana a kipawl thei lo hang cih ka cih nopna hi kei ina, a diakdiak a U Nem i gen banga haksatna khat peuh om le bel ei mi, ei sa sungah zong hih banga kipawl theihna a hun zui a mate, tua pen om lua hi, tua bang culture mate, tua bang dan ngeina pen om lua hi cih pen a masa pen ina a dakpa gen nuam ing. Tua khit ciang, ahi hang, tua sang a sin khat a pai leng ei mi sungah haksatna takpi pen om taktak lo hiam i cih pen dena CSO i space i gen mah banga, hih pen van pana ong kia tawm ding lo ina, ei khuat tawm ding thu, i haksatna ci leng gen dena, a kimu penpen a gen leng, ei kia bek zong hi lo ina, sayin zaya ten ong khem lo cih mah banga mate, gam zawng ahi, Myanmar gam lakah a zawng pen state cih khawng, tuate haksatna hi kei le bang haksatna hi ding hiam maw. Ina, tua hi cianga lungkim huai hiam cih leh, ei tum taka kitom hang mate. Tua hi ciang, hih Tapidaw i sungah i khankhiat mah banga hih kipawl theihna cih pen a ciang khat pen ei tawh kiyin ni tal mate, ei tawh i zongsat khat thu hi na. Ahi hang, i mailam zong tampi tak mate, i khuat beh ding mailam tampi tak zong om hi cih hong gen nuam ina, provoking question le take home question ding pen dena zong ka ngaihsut ah pen ei mite kipawl thei lo le kipawl siam lo i cih ciang tua tawh kizom a a kidong den question pen ei mi sungah kipawlna tam lua hiam cih question e. A tam lua khin hiam cih question hi na. Ahi hang tua tawh kisai pen, kei le kei ka lungngai a ka ngaihsut ciang, dena U Nem i cih mah banga kipawlna tawh kisai pen kei ngaihsutna tawm ah, biakna tawh kipawlna pen, pausiat loh tam ta lo mate. Ina, ahi hang, hih CSO le democratic value thuang bang hang a, hih bang a ha, promote ngam i hiam i cih ka ngaihsut ciang. Hih pen democracy ahih ciang a, hoih sapong cih bang hi lo ina, ei i mihing nature tawh kinisat pen, ei pen ukcipna a ut lote, mate, ei i phattuam ding. Pianzia tawh kinai pen. Mi pianzia tawh a kinai pen hih mana democratic value a promote nuam hi bang a. Hih CSO tawh kisai pen gentehna professional association ahi zong tampi tak pen om thei lai ding hi. Bek tham lo a hih communal, ei sunga tualsuak, kikaknate mate communal violence ding maw communal, tua tampi tak pen, ka ngaihsut ciang bel ken hih, clinical diagnosis zana ngaihsut ning maw, misplace e. CSO pen, biakna pualamah tam lo hi cianga, biakna sungah, CSO, mihing zia la hi na, hih power khong e, struggle pen. Takpi zia leng pawlpi kitapkhapna tam, a tamzaw pen doctrine vai khong hi khol lo e. Ina, hih bangin power struggle khong hi zonga, kipawlna tuamtuam, i, a danga space nei lo i cianga, pawlpi sungah a kibuai dan i cianga, mate. Tua i cianga, interest group cih dana, uampi kammal zat dana hi leh, pawlpi sungah hi lo, denomination ah hi lo, professional association ahi zongin tampi tak pen om thei lai ding hi leh, tampi tak mate ei i hamphatna ding, a ngen, a khuat ding pen tampi tak kisam lai hi ci. Ina ka question hi leh, ei sungah kipawlna a kicing hiam? Ahih kei leh a tam lo khin hiam ci pen, khat takin i ngaihsut dingin a hong zawn nuam ing ei, lungdam ei. Lungdam lai, Doctor Singh. Tua leh dena dotna nong dawng tok dena sama. A tom thei thei nong dawng ning maw, hun zong, i kiho zong sau kei tai ciang, nidanga lianpi cit a leh, en i gengen zo hang a ngai ten na ngai zo, zo nawn kei kha leh. Tua pen kum, kei a question ka, kei tel dan hi leh kumpi lam a mate bang dan kisam lai cih lam pan, a CSO lam tam gen khit i te kumpi lam. Ina i theihsa mah banga Kawlgam bel galkap kumpi pana a kikhel hi cianga. CSO Kawlgam bup level in gen leng amau mun pen neu lai lo mahmah. Ina hih law lam sang en le hang zong gentehna na hih democracy a thupi penpen, value maw tua hi, freedom of expression cih khong pen tawm lai lo mahmah. Tun, gentehna ina, na sei win sa vua le na zong leute atan ci organization khat om in maw, amau zong, research a bawl uh tampi om. Na upna khat na genkhiatna hang bebek a, ahih kei leh hih, na lungphona hanga a kiman mi tampi om lai i Kawlgam a ci nia hin kumpi lamah tua bangzah ta CSO ten i kitomtom hang kumpi pen amau legitimate government hi mawk ina tua law tawh ong manman lai vai ve tu dong mate ina tua hi na kumpi lam pana a kisam hi a thubulpi hi gengen value pen kumpi mahmah ina tua ong amau kudai a ong uma tua mahmah amau lam pana hi ong phia shawh ding kisam mate ina tua kumpi lam pan bek kei mana, tua ka muhna ong gen ning ina tua ai hang tua ai cianga dena election maw vote na lak ciang tua tanbu a reflect tua upna tua value a nei tuate na vote ding pen nang tauan tua ang kikhel masiah CSO in bangzah na sem zonga kumpi na amau legitimate government ai cianga kumpi na tuate ang hi ding ina nang lam pana nang tauan a tua na vote ding ci tua a toma kei ong don na hin ci lungdam ei. Lungdam luai dai. Ina ken ai, dotna masa in gual khat in ong dawng leng maw. 2008 constitution i neih lai siah CSO pen thupi zaw kan lai ding hi. Kisam zaw mahmah lai hang 2008 constitution i om lai siah ci ong gen nuam ing. Tua khit teh gual khat leuleu ah CSO i cih ciang zong nam tampi tak om ina nam tuamtuam kisam ang mate. Lawyer network cih khong a kipan lawyer network cih khong a kipan hi gentehna child rights, cih dan mate. Women empowerment group cih khong kipawlna a nam kibang lo tampi kisam lai hang ci ong gen ing. Tua khit teh kumpi tawh koici sepkhop thei ding cihna tun i election khong om ahih ciangin ah kumpi sung a lutte i gen nopna ka gen nop thu ah hih kumpi nasep sung uh in ah hih CSO tha pia lo in ah gentehna mat ding hen ding na ngaihsut uh leh term khat khit kum nga khit teh a tua na matte mun ah zong no zong lut thei ding hi uh teh tua ahih manin ah tua ahih manin tu lian laitakin pen ei pen victims la ki thei victor la ki thei ahih manin tua pen kumpi ten tua thei hamtang ni ci ong gen nuam ing. Ina kei i take home question ding ah Voltaire i gen i, Proverbs, a sum beng khat mate. Ina nang gen thu pen thukim kei kha mah ning ahi zongin ah nang thugen khuan pen nuntakna pia zah in ah ong panpih ding hi ing a cih dan in ah ei Zomi sungah a basic mahmah kal masa pen i thukim a thukim zo kei zong a mi gen pen thuak zo ding mata, a kam uh cipsak se lo ding. Ina ko teng nangawn zong ka thu a neng a tawh kibang hi peuhmah lo, thukim hi lo. A hiang a pen suak taktak a i muhna gen thei. Ina ci hi ina ei Zomi sungah pen kam kihuk biksak ding thupi lo zaw ina khat in suak taktak a a muhna gen ding pen en i panpih ding a thupi zaw kha tam ci tawh ong khum nuam ing. Ina tuni kikumna tua tawh a mansak hi nin mate. In lungdam kohna zong themkhat ong gen nuam ung ina, lungdam kohna kong gen ma una hi announcement khat in hi East Pastor tanute makaihna tawh Viber group om, hehpihna tawh pheichan a zonsak un. Tua Viber group ah COVID-19 tawh kisai Zogam sung hi ta le Myanmar gam hi ta le gam tuamtuam a tuahsiatnate news te a tawntungin update takin Zolai tawh na gelh ung. Tua ahih manin ah Zolai a sin nuamte nangawn in za kian thei hi. Tua man Viber group ong join sak un. Tua lo Facebook ah tua page ah zong like ong piaksak un, ong share sak un, follow zong suak taktakin ong hihsak un, YouTube ah zong subscribe na hihsak un la, subscribe bek hi lo notification zong na hihsak lai lo cian update khempeuh ong piang ding hi ci leh website zong kinei la hi, East website hi na, tua website na kah leu cin East sepsak tampi tak om a, tuate zong kian thei ding, nidang a ka sep lai ding uh, a khauh pai zaw semsem vai tampi tak om lai manin pammaih mahmah hi, website zong na na etsak un ci. Tua teng gen ning ina lungdam kohna ding a tuni ina ko teng hi teng a ka tut uh hangin ko sang a buai zaw backstage a a nak buai mahmah, a nak buai khia lo mahmah pawlkhat om in tua teng tung zong lungdam mahmah ung, ong etsakte zong lungdam ung. Tua lo tuni ina special takin a lungdam kong kohna bu pen sanggampa US a om Tang Lang Do Sum, Sumpi ina hi Pastor te sepna hi dana broadcast theihna ding ina mixer khat aman sum ngiat a cing tak a ong khak ahih manin ah lungdam mahmah ung. Lawm Sumpi ci ding ka hiam, U Sumpi ding ci ding thei khangin lungdam mahmah in, nidang ciang zong a kuamah ciat in ah sum le pai a kipan thu le la vai khempeuh ah i pan Zomi a dingin ah ama pangkhawm lai ni ci ong gen nuam ung. I lai a vekpi tungah lungdam ei, Topa thupha.